Halo, ketemu lagi bersama saya di channel Pilot Nekat. Kali ini agak sedikit berbeda. Kalau sebelum-sebelumnya itu saya berbagi tips tentang drone, kali ini saya akan berbagi tips atau tutorial bagaimana cara mengganti SSD dan memori MacBook. Nah, kebetulan ini saya dapat secondan barang bekas MacBook Pro ya. Ini MacBook Pro yang tahun 2012 itu yang Core i5 terus memori bawaannya itu masih 4 GB sama menggunakan harddisk 2,5, harddisk biasa 500 GB. Untuk prosesor 2,5 ya udah lumayan lah. Nah, nih barangnya masih mulus banget. Di sudut-sudutnya tidak ada penyok atau apapun, gores-gores juga nggak ada, dan depannya juga masih mulus, semua normal ya, nggak ada penyok. Cuman kan kalau masih memorinya 4 GB sama harddisknya masih harddisk yang biasa, itu kan kecepatannya kurang lah istilahnya kalau untuk ngedit video. Nah, karena MacBook 2012 ini MacBook Pro paling bagus nih menurut saya. Kenapa? Karena kita bisa custom sendiri, kita ganti harddisknya dengan SSD, bisa kita tambah memorinya, tapi maksimal ini memori 16 GB. Nanti akan saya kasih tahu bagaimana cara menggantinya. Ini saya dapat second tapi lengkap ya. Dusnya juga ada nih, dusnya ada sama charger. Nah, ini chargerannya juga original, chargernya original. Nah, kemudian akan saya ganti menggunakan memori 16 GB, tapi masing-masing ini karena ada 2 slot, jadi 8 GB jadi 16. Kemudian akan saya ganti juga harddisknya dengan SSD. Saya pakai yang WD Blue aja lah, yang sedikit murah. Kapasitasnya juga saya pakai yang ini 500 GB 500 GB ya, udah lumayan besar lah, cukuplah 500 untuk edit asal jangan menyimpan file video terlalu banyak. Oke, kemudian yang disiapkan alatnya ini, kunci set, tidak perlu panjang lebar, kita mulai saja. Oke, langsung saja kita balik laptopnya, kemudian kita lepas bautnya. Nih di sini, ini ada 3 baut, yang sini ini ukurannya panjang, yang lain ukurannya pendek-pendek semua, jangan sampai kebalik ya. Baru agak lama saya skip. Nah, ini udah kebuka semua. Kemudian kita buka nih covernya. Oh, masih ada satu, harus terlepas semua ya bautnya. Oke, nah, wah, ini covernya ternyata masih mulus nih, bersih. Nah, sebelum kita ganti RAM dan harddisk, ini harddisk ya, ini harddisk, ini masih 2,5 versi piringan, ini versi lama, jadi agak
lemot dan agak berisik loadingnya. Nah ini CD-ROM-nya, ini nggak usah kita ketik-ketik lah, cukup pakai 500 saja, nggak usah 22 segala. Nah ini memori, ini RAM-nya nih, RAM, ini baterai. Nah ini yang paling penting sebelum kita ganti RAM dan harddisk, kita buka dulu soket baterainya agar nantinya tidak terjadi konsleting. Nah udah kebuka kan. Saya akan mengganti RAM-nya dulu. Ini RAM, ini ada soketnya nih, tinggal ditarik kanan kiri. Nah dia akan naik. Nah ini rem bawaannya, kita taruh aja. Kemudian yang bawah sama. Nah, usahakan kalau ganti RAM atau memori itu satu pasang sama speednya yang sama ya, sepasang lah istilahnya, yang pokoknya yang speknya sama, jangan beda-beda. Ini kita buka. Oke, ini 8 GB, langsung aja kita pasang. Nah udah masuk soketnya, kita tekan aja. Nah ini udah ngunci otomatis. Kemudian satu lagi, ini masih segel ya, saya pakai Samsung aja, yang penting original gitu. Samsung Taiwan, buatan Taiwan. Oke, satu lagi kita pasang. Set, udah masuk ini. Oke ya, udah masuk, udah terpasang semua. Pastikan soketnya terpasang dengan sempurna dan penguncinya nutup, sehingga nanti kalau ada goncangan tidak lepas. Oke, kemudian kita ganti SSD-nya. Ini SSD ya, kita ganti. Kita lepas dulu ini yang harddisk bawaannya. Ini kita lepas. Ini harus pelan-pelan ya, kalau ngelepas ini harus pelan-pelan karena ini kan riskan, fleksibelnya ini riskan banget. Kita lepas ini. Nah ini ada baut 2 nih, baut pengunci, kita lepas. Nah oke, ini udah lepas. Maka ini bisa kita tarik nih, ada pengaitnya. Saat kita tarik, geser aja. Jangan lupa soket SATA-nya kita cabut pelan-pelan ya, karena ada fleksibel lagi di bawahnya. Ini ada fleksibel nih, ini rawan. Oke, ini udah kita cabut. Nah ini kan ada pengait nih, 1, 2, 3. Ini kita lepas, buat ini kita lepas, nanti kita pasang di SSD nih, ujung-ujungnya juga untuk pengaitnya juga. Ini kan ukurannya sama tuh. Oke, ini kita lepasnya menggunakan baut L, obeng L lah, ini kunci L. Kebetulan saya udah sediakan satu set nih, tinggal cari yang cocok aja. Ini kita lepas, ada 4. Udah terlepas semua. Ini ada plastik pengait, kita lepas juga lah, kita pasang di sini juga, biar nanti kalau ngambil narik harddisknya gampang. Oke, kita baut lagi sini nih.
ada 4 ya. Pelan-pelan ya, jangan buru-buru takut bautnya slack, dan biar rapi juga. Oke, ini udah terpasang. Ini remove before install ya, ini kita remove, kita kletek istilahnya. Nih oke, ini SSD nya kebalik nih. Nah, ini kita pasang sini, tinggal kita colokkan lagi ke SATA-nya. Ini kabel SATA, ini kita colok pelan-pelan ya, kabelnya lawan putus, fleksibel. Oke, kalau kita pasang aja, lock, masuk, kita masukkan lagi. Nah, ini kan ngunci langsung, dah kita pasang lagi penguncinya seperti ini. Oke, pakai obeng kembang ya. Oke, semua sudah terpasang ya, memori udah terpasang, harddisk udah terpasang. Kita pasang lagi soket fleksibelnya nih. Oke, kemudian jangan lupa baterainya, soket baterai kita pasang. Nah, gampang. Oke, sudah terpasang, tidaknya mengurangi berat lah. Ini kan lebih berat dibandingkan ini SSD. Kemudian kita tutup lagi seperti semula ya. Perhatikan ini baut panjang 3 biji, kalau MacBook Pro ya 3. Nah, kita kencangkan, jangan terlalu kencang banget nanti slacknya. Yang penting udah set, kenceng. Ini yang kecil-kecil nih lawan hilang. Oke, kita masukkan sini. Oke, semua sudah terpasang. Nih, karena ini harddisknya kosong tadi yang baru, jadi kita perlu install ulang macOS-nya. Kebetulan juga saya sudah download dan sudah saya buat flash disk bootable-nya, jadi tinggal diinstal. Saya nggak backup ini yang lama karena mungkin punya orang yang lama, jadi saya nggak mau pakai, saya mau fresh dari awal. Nah, untuk ini tinggal install ya, install macOS-nya. Untuk install macOS-nya nanti akan saya buat di video tersendiri. Ini hanya video cara ganti RAM, memori, dan cara ganti harddisk. Mungkin itu aja. Jika bermanfaat silahkan share, jika suka silahkan like. Apabila ada yang ingin tanya bisa di komen. Terima kasih, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe.